Kardom Karbi Anglong arat, bangso video kaselam athe ke lasonlo, Socheng, Amreng, Chinthong lapente Hamren constituency arat atum sitame ningri jolo. Alanglitum kaningri athe ke hadak arphek ador kijum apot, arphek katiki kiduk pen alanglitum ali sitame chetheklongledet asonsi dolo. Pining, sude chuning penlo, amat Jaru ador nangkesunlo, mane hala tax abang asapsup ador keso ajoine amatsi pini abang asapsup pherangke amei ingni nangkok alamthe abang lapu henlo. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council atum CEM Doctor Tuliram Ronghang atum team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen chiningri alam abang ke lapu henlo. Asapsup nanglitum la tax amukha abang asapsup pakom chet asonte. Nelitum ta kejor kelang puno asapsup ali dui. Athe mane nelitum ko-an arni kesung pensi kachoklem kachodam osomar aphan ta nelitum lahai hui school kapadunji aphan, jaji aphan ta nelitum laso pensi lapen anchotlo. Anpar abahak atum abang ke sok pine ta chu-i, pine ta athai ta dolo, la thongphrang chu-i chotlo, anpar sang chonam aphan ta la nangkok amatsi nanglitum aphan. Lapente neli video along comment sitame pen an longponlo, labangso aputhak thanpon tha pu. Lapente inut akorte neli number along, WhatsApp number along alangli sitame pen an a videos mate alam arjan sitame alangli nepsi nanglo. Lapente alangli message sitame ketokpon do, labangso alam thanponvek tha pu. Neli sitame mathalo labangso alam ilitum kachethan ke kenangsot athe ilitum kadokave sitame chinilo, ilitum akhei lake pen an atum ke, pen an a percentage ke itum sai chotiki pensi kereng atumsi do. Neli thang ajakong sitame ave, alanglitum aphan kerapdun thekji. Bonsitame neli ning thelo bangso video kethe keding atum theklonglo pulotangte alanglitum mesen avarsai klemponpo pusi CEM pen danglok KAAC along kethe keding atum alanglitum isi mesen avarsai alanglitum aphan piponpo pusi ning thelo. Aphrangsi neli lam chepaklangpon ingtung, athe labangso alam non het junglang. Neli sitame lasonlo, neli class kave ahut, mate school kave ahut neli sitame hadak longle asabo dochom halabangso alongle arit along arphek sitame erong rong ni do. Neli labangso arphek nohok det da pusi neli sitame damlo, chosa damlo. Lapente satbom, satbom amat arphek abang dopiklo. Amatsi neli kaipho bengsi hin hin nat rakloklo. Amat neli parphang dongsi kevang. Pen an ke ardi dokoklo, labangso ajok neliphang sitame sopiklo. Labangso ardi dokok ajoine neli sitame long kre-isi ne long kre-hini ne sangpon nangkoklo. A distance abang ke helo-e, bonsitame neli parphang vervedet apot neli sitame un-edetlo, sangpon nanglemdetlo. Halabangso kesang un ahut inut asarpi arta dolo, sarpilo alangli. Alangli abang bahari apengsi alangli nanghor kingsi vanglo. Alangli neliphan nangtheklonglo, ke-un-elo pu alangli neliphan nangchinilo ne pine, neli abang kasangjoi. Ke-un ta ke-un-elo neli sitame. Alangli abang neliphan nangjinso tekanglo, alangli ningje tekanglo, bai, tema. Nangli kai roire le kosonsi nangli keparphang pen le kepon unpo. Nangliphang along pine pe achet pine pina le kecheden ta kali pusi alangli neliphan nangkangjinso tekang. Neli sitame kopisi ningjepo pu neli lamthe sitame cholong thekchelo. Bonsitame neli eson alam abang ningjelo. Nangli an arta kedo pen sitame nangli la-an kepon ke-ong kosonsi ke-unlo. Nangli jakong the-o lang di pusi neli kaningjedunlo. Alangli sitame hadak sangsedetlo athe hadak ingting sitame ingting rimlo. Amatsi nelitum chingki-o longledetlo. Alangli sitame sangse, alangli sitame dambom. Alangli abang ke neliphansi kangjinso, neli abang ke ning arlo abang ke alangliphansi kangjinsolo. Athe alangli ko-an arta kedo aphi sitame alangli lahai asai choklem nangkoklo. Athe alangli sitame keplang-o kedo-o abang ke kaliji. Neli kematha abang ke lasonlo, neliphan ke nangjinsosedet sitame chok, athe neli abang ke kesar monit pusitame kalilang, non amat ke ingtang kringlang. Bonsitame alangli neliphansi nangjinso tekanglo. Alangli keponbom arphek ardi neli ke rung ta un-e ne pine. Bonsitame alangli la-an apeng kethesi alangli inghorpon. Mathatha nanglitum kesarpi apor alanglitum bahari bahari apeng, alanglitum arphek apeng kanghorpon. Lata tovar mesen along kali, inglong arlok habit haram, ingsu arhang sitame do. Neli sitame bangso asai keklem ko-ansi kesung ma ke chini. Neli nanglitum abang ke kaprek kaprek avarsai do tahaiji mene. Ilitum arphek aphan lok, ilitum cholangdingdedet tahaiji mene. Bonsitame ilitum akhei nonpu sitame dolang. Isonvet a source mate la tangka kepavangji atovar isonvet sitame kedo atum sitame dolang. Arphek aphan chikiding atum sitame do. Alanglitum labangso arphek kachojor pensi osomar atum aphan sitame lo pacharliji, lapen te alanglitum sang sitame chonamji. Alanglitum cholong laple labangso arphe kejor pen sitame athe alanglitum ningkan isi kerengji aphan alanglitum nane mahajon along puji, alanglitum along pensi tangka sitame choramji, la sitame deria aphi mo kachitu nangji ke abatsi chitu nanghelang. Alanglitum la jorlap pen sitame alanglitum preng an sitame chitu dorde ason sitame dodo. Lapen nanglitum sitame chini tahai lo, inglong asor pulo tangte hadak ke inglong along abangke hidi ke avelo. Alanglitum sok le cho-iji sitame inglong alongsi rit cho-en nangpo alanglitum. Nanglitum matha tha inglong arit along jongsi sok chonongji pulo tangte hadak ke nane power tiller tho, tractor tho, lahai pen ke un-elo, alanglitum jakongsi chikiloklo. Te monit ajakong pen chot ke ko-ansi alanglitum sok sitame chepalong pon unpo, ilitum matha sinang. Laso apotsi alanglitum ningkan kangthim abangke sok ke chepuphe. Alanglitum pini penap kecho aphansi choklemji ma, mate alanglitum lahai arphek aphansi chelangji ma, lason akesung sitame do. Puvoiphit sitame alanglitum la-an kesung angbong sitame alanglitum lahai arphek sitame kachotiki atum dolo. Lapen te a-process abangke joke ke kali, alanglitum hadak damsi, pan damsi, lahai arphek sarsi, inghor ponsi pakreng sitame pakreng pon nanghelang. Lapen te inutvet asai keklem abangke nohok sitame lele. Alanglitum hem rit che-olap che-olapsi alanglitum rit along sitame sai choklem damji. Lason dakraksi la arphek kesat ahut sitame alanglitum hem che-olap che-olap, hadaksi alanglitum patap hopsi alanglitum doji. Neli sitame chinilo, ajat asai sitame joike ke kali. Bonsitame labangso keklem kechepaduk pen asabo anam abang chelonchit asonte alanglitum sitame osomar atum a-fees punon, alanglitum ape ri aphan punon, lapen te la basic necessary, alanglitum inglong arat atum abangke mate rong arat atum abangke la-an la-an kethe kemang melo, bonsitame alanglitum la basic needs aphan an sitame kesung do. Nanglitum koson nong kachecharli bonsitame neli kedo adim sitame rong lang atok lang, laso apotsi dak jongsi langnamlo pulo tangte keplang a-percentage pen keduk a-percentage jongsi langlo pulo tangte kave atum mate la keduk atum a-percentage si onglang. Town city nane Diphu ason damlote, nane town ajo ason damlo pulo tangte plangso sai si theklong pon thaiji, bonsitame rong arlo jongsi lutlo pulo tangte kave atum si ke-onglang. Alanglitum akaningri ke lalo, labangso a-tax abang pajumchet asonte alanglitum bangso arphek kachojor sitame asabo anam longchetji mene pusi aning kethe dolo. Laso apotsi neli sitame choningrilo, ilitum council aphan sitame. Alanglitum neliphan nangpachini ateng pulo tangte ili alongsi 25 vet pu. Lata akecham kali, akreng. Akrengsi ili along 25. Laso apotsi inut banghini akorte atum sitame choningri ponlo bangso alam abang than tha pu. Neli ke thangnat ta thekthe bonsitame labangso alam than tha pu pusi neli sitame than ponlo. Lapen te choningrilo neli ahin sitame council atum aphan sitame choningrilo. Tax jongsi batlo pulo tangte kesungji abangke rat atum si sung nangji. Lapen te ilitum kadokave sitame chinilo, ilitum Karbi arat atum abangke plangpikpik kalilang. Non hejong sitame neli than ponlo. Itum kavedet akhei lang pinak pusi labangso a-tax abang pajumchet asonte arphek pen kachojor pen sitame asabo avar sai long ponpo, nane school fees an ke chitu pon unpo, lapen te la basic need an abangke long ponpo. Government atum punon, la ilitum council atum punon, bangso a-tax pajum ke lake isi rat aphan sitame isi kanghon nangtheklo. Laso apotsi methang akhei aphan ahokpet pen ingjinso lapen inghon pulo tangte labangso aphuthak chingvai ra labangso a-tax pakomlo pulo tangte neli ahin pen sitame ning arong parji lapen te alanglitum aphan, council atum aphan sitame choro parpikji. Bangso akorte neliphan message nanglo, hala tax ko-an ansi ke-en ma laso a-list neliphan nanglo pon do, nanglitum sitame lang pon ik tha. Onsi neli bangso video pen pachini pon chotlo, ning thelo, labangso aphuthak prapjin pen chingvaisi alanglitum aphan mesen avarsai pi ponpo pusi. Puthot ilitum chetong thunang kaprek a-video along, dome thakme kar.